Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4, selamat bergabung dan selamat mendengarkan pandiran baisukan, Mabar atau Madihin Bahabar bersama dengan Syahril Arif Fadil sampai nanti pukul 10 pagi waktu Indonesia Tengah. Ular, ular babisa. Di dalam hutan. Ular babisa di dalam hutan. Di bawah tanah, di bawah tanah bahintaluan. Assalamualaikum, salam nomor satu. Waalaikumsalam, kami manjawab salalu. Alhamdulillah, kita kembali batamu, kembali madihin bahabar hari ini lawan kami batalu. Pada hari ini jua kami berdoa untuk semua pendengar selalu. Mudah-mudahan selalu semangat dan selalu sehat. Buhan pian di mana haja keberadaannya, sampai di kota, di desa lah, sampai ka buncu. Hari ini kita dendangkan dahulu madihin bersama madihin milenial nang tampan kece selalu. Belum apaan ulun sudah kasadapan. Hari pertama puasa langsunglah kita siaran. Ayuha kada papa ini kita tarusakan. Santailah haja kita mambawa pukulan. Karana di muka ini kadada disadiakan minuman. Betarus pulang ulun manyampaiakan. Pada hari ini kita manamaniakan, mangawani saluruh pandangar dimanapun pian kabaradaan, sambil bagawi atau sambil santai ataupun diapaiakan. Kami mancoba ini sakadar manghibur, mambawa hiburan ringan sambil mambawa tema hari pertama puasa awal di bulan Ramadan. Karana kami hanya sakadar pamadihinan, bukan ulama, bukan guru, jua juga bukan pamarintahan. Tuhan sudah mambukaakan. Pada hari ini kembali kita batamuan. Tentunya di RRI Pro 4, gelombang kasayangan. Nang di hari ini kembali bamadihinan. Di awal puasa, di awal Ramadan. Mudah-mudahan tatap sihat barataan. Sabuting pantun ulun mambacahakan, pantun bakambang bunga nang tadi di pamulaan. Ular babisa kaka ai di dalam hutan, di bawah tanah bahintaluan. Awal puasa di bulan Ramadan, langkah demi langkah manambah katakwaan. Nah, itu gitu. Iya, membari di mabar. Semangat. Semangat, semangat, semangat. No, jadi gimit banar. Karena maklum puasa. Kada boleh. Kada boleh gitu lah. Oh, kada boleh jadi alasan itu lah. Ya, kembali di Mabar Madihin Bahabar. Iya. Terlalu semangat kada sih? Terlalu semangat pulang nih lah. Biasanya kada kaitu kaitu banar lah. Hari ini malah kaitu. Santai aja kita. Santai aja kita. Jadi biasanya, tapi memang dasar bujur pang bamadihin ini agak berisiko bilanya di bulan puasa nih. Kenapa tadi? Karena misalnya kasadakan-kasadakan kayak aku di awal tadi, kada kawa minum, kada kawa minum sesuatu dulu, kada kawa menguntal sesuatu. Nah, itu pang jadinya ada resikonya. Iya. Makanya biasanya orang, salah satu hal yang biasanya orang buhan pamadihinan, pamadihinan ini nih yang jaka mandulang, ibaratnya mandulang 11 bulan sebelumnya pang. Pas bulan puasa ini libur aja dulu ya lah. Aku pang pribadi aku, buhan ikam kan anu tarus, tampuh tarus. Kenapa jadi dibahas di sini? Kan sama aja jua. Kan sama aja jua. Sama aja jua, gitu. Mana kayak tadi kan batuk jua di umulan di sawat ya kalau ngalih jua. Ada nang sama aja jua nih, nang di bagian mana nang samanya dulu nah? Sama aja kita pamadihinan bertiga ya kalau. Nah, bila ada rajaki kita bagi bertiga. Nang ngaran bertiga ini harus bagi adil ya kalau. Bagi adil aja. Jadi misalnya 100 ribu nih misalnya tuh lah. Nah, ulun 50 ribu, buhan pian 50 ribu bagi dua itu. Nah, itu kada adil. Itu kada adil ngarannya. Kada adil ngarannya. Harusnya tuh kayak ini, buat ayo ikam lima, kami sisanya ikam 50 ribu kada apa-apa. Sama jua. Sama aja. Nah, kayak ini aja nah, supaya adil lah. Misalnya nih sajuta nih lah. Pian 500 ribu, nah kami setengah juta berdua. Deal, deal. Ya kan? Deal, deal, deal. Ya lah. Adil tuh, adil. Sama aja. Sama jua. Nang dibahas kadada jua, nang duit ini nang kadada nang dibahas. Belum apa-apa, kita kan masuk tema tadi awal-awal puasa aja. Iya. Ih, artinya nih kan kita memang di masuk-masuk awal puasa, biasanya apa aja nih kegiatan-kegiatan yang raminya di bulan, di awal-awal puasa ini? Nah, nyata dulu kan ada jua nang liburan nih bulik kampung. Nang bulik kampung nih kan mempersiapkan tentang sebulanan berpuasa nih. Nah, awal-awal tuh kan pasti semangat dulu nih beribadah malam pertama nih tarawihan. Iya. Nah, yang lah jadi semangat banar biasanya kalau nang malam-malam pertama nih. Iya. Dasar hibak langgar ya. Langgar tuh rasa bahalusnya. Iya. Nah. Iya, bujur, bujur. Karena hibak pul ya kalau. Bujur ya sehari tadi ada orang, bujur ya sehari tadi bujur ada nang orang bulik kampung ya kalau ada jua nang kampungnya bulik. Kayak apa itu bila kampung Itu terus bujur ada nama kampung itu Bulik. Oh, di daerah mana itu? Di daerah mana? Daerah anu Kabupaten Lamandau, Kalimantan Tengah. Oh, Nah, dasar ada lah. Dasar ada. Dasar ada. Hajar jaku tahu jua mengeluarkan jokes itu benar. Mencari aku di Google. Iya, iya. Hanyar datang sana bang semalam lah. Hanyar datang daerah sana ya lah. Lain lah. Lain. Oh, Itu kan lain. Pian nang daerah sana sama Bulik. Oh iya lah. Nah, tapi bujur aja Bang Arya tadi memang banyak orang nang liburan nih lah. Memanfaatkan liburan ini kan termasuk libur panjang sama nih ya kalau lah ke kampung ya kalau, nah artinya ke kampung halaman untuk apa jurang tuh mun bahasa Banjar tuh magang ya kalau lah. Magang. Iyalah. Kenapa jadi magang? Ya magang biasanya awal-awal puasa. Nah, ya kalo, berarti sama aja bahasa kita. Sesambatannya magang. Magang udah kami. Jadi anu aja mamagang dulu jar. Jadi ada beberapa orang ada beberapa tradisi. Jadi inya tuh handak bekumpul keluarga dulu, sahur bersama, buka bersama dulu dengan keluarga besar. Dan itu sambatannya magang ya kalo. Mamagang ya. Magang atau mamagang. Kukira magang tuh nang training 3 bulan dulu. Nah, itu mirip-mirip. Mirip-mirip. Nah, itu cuman sama bahasa tapi beda makna ya kalo. Walaupun sama-sama uji coba aja kisahnya nih, tapi nang itu kada bagaji, ini pasti bapahala nih. Nah. Gantiannya deh lah. Memang puasa ini kada bagaji ya kalo secara material nih, tapi kan diganti dengan pahala. Nah, kalau kan diganti dengan pahala memang pahala diberi ya kalo. Walaupun seharusnya kan kalaunya anu tuh jar, kalaunya magang tuh artinya latihan puasa dan kita tuh latihan puasanya harusnya di bulan Syaban lah. Iya. Nah, tapi ini ada jua beberapa orang bahwa iya sudah di hari pertama puasa ini kita sebagai pamulaan nih. Biasanya nih kita di pamulaan ini lamah kalo, awak lamah, anu suasana baru ibaratnya dan lain sebagainya. Jadi perlu saling menguatkan. Bujur. Iya nih orang-orang tuh bakaluarga, bakumpulan keluarga tuh kena ada kakanakan-kakanakannya bilanya ada misalnya saurangan nih bisa kada tahan puasa, tapi bilanya banyak kawannya bisa puasa kaytu. Iya. Nah, ketika sehari dua hari sudah tahan puasa, akhirnya inya tuh keterusan lah ya. Keterusan. Nah, gitu, nah. Jadi Ril ai, nih lah, kan ikam tadi magang nang latihan begawi tuh. Nah, sama jua ini latihan magang nih, tapi latihan puasa. Latihan puasa, nah. Ya. Ah, iya bujur. Apalagi ini kan latihan puasanya lawan keluarga ya lah. Iya. Bujur. Biasanya banyak magang tuh, magang ayam. Itu manggang. Itu manggang. Oh, manggang. Itu manggang. Anu lah, esok harus pandir lagi. Timbul selain puasa makan minum lah, puasa pandir. Iya, puasa pandir. Tapi memang di anu jua pang dianjurkan untuk kita nih bapandir jarang-jarang aja di bulan puasa, kata nang penting-penting aja. Nah, kaya ini kan penting kalo nih. Penting. Ya kalo. Bapandir nang penting ya lah, bukan hanya apa namanya penting bapandir. Tapi kita nih yang penting bapandir, Pak. Yang penting bapandir. Kita badidiaman aja. Ini kada siaran ngarannya. Kada siaran ngarannya. Iya, iya, bujur. Tapi hari ini puasa pertama nih lah, Puasa perdana. Pertama, inggih. Bagi Sahril perdana jua hari ini. Perdana. Berapa umur ikam, Ril? Umurku 32. Nah, 32 nya pertama aja. Perdana puasa seumuran lah. Puasa umuran aja pertama hari ini Sahril puasa. Itu bujur kuakui. Karena nih apa namanya, dosa perdana di 2026. Wah, perdana di 2026. Satahunan ini lah, Satahunan ini, hanyar. Jadi kan selain memang ada bagi kita puasa perdana, ada jua kawan-kawan kita ini merupakan puasa yang kedua. Ah, gitu. Bujur, karena iya, bujur. Penetapan puasa ini sendiri kan ada perbedaan tuh, perbedaan metode dan lain sebagainya. Ada kawan-kawan kita yang puasanya di hari Rabu pertama, jadi hari semalam, ada jua puasanya yang hari ini. Nah, itu kan biasanya itu tuh kalaunya zaman-zaman dulu tuh bisa jadi polemik tuh karena pro kontra lah ya, berbeda-beda. Kalau sekarang mudah-mudahan itu tuh kita walaupun berbeda-beda tetapi kita tetap sama-sama Islam jua, sama-sama puasa jua ya lah. Iya. Nah, jadi jangan sampai itu tuh terlalu dipermasalahkan banar. Jadi mudah-mudahan Bujur. tetap semangat persatuannya tetap terjaga. Anu, gitu. Bhinneka Tunggal Ika ya. Bhinneka Tunggal Ika. Artinya sama aja artinya jua ya kalo nang ngarannya ya tujuannya puasa jua. Tujuannya puasa. Ada nang cara lewat hitungan, ada nang cara melihat hilal ya kalo. Dan itu sama aja jua ya kalo. Nah, tergantung kepercayaannya nang mana. Nah, jadi kita kada boleh apa jar urang tuh bahasa anunya tuh ngejudge kah? Ngejudge dan lain sebagainya. Iya. Karena masing-masing pihak kan beisi ulamanya masing-masing, iya, kan dan beisi dalilnya masing-masing, sama-sama kuat dalilnya dan sama-sama jaka ibaratnya tuh diijtihadkan. Nah. Kan karena ijtihad ini sendiri, jar Nabi kan ijtihad itu tuh walau bilanya ijtihad tuh kan diperkirakan secara sungguh-sungguh, diusahakan secara sungguh-sungguh. Bila ijtihadnya ini salah tetap dapat satu pahala, bila ijtihad itu benar dapat dua pahala. Nah, itu karena bubuhannya, karena beberapa pihak ini kan saling berijtihad, saling rapat dan lain sebagainya. Ketika itu sudah diusahakan sebujur-bujurnya, maka insya Allah pahalanya dapat aja kayak itu. Iya. Kada usah lagi nang bacari siapa nang paling bujur, siapa nang paling salah kayak itu. Ini kada lagi nang mamandir masalah siapa nang bujur, siapa nang salah ya kalo. Yang penting puasa. Yang penting puasa. Ini mamandirakan napa aja puasa Rabu, napa puasa hari Kamis, napa puasa Rabu, napa puasa Kamis. Nang mamandirakan kada puasa. Nah, itu. Nang mandirakan kada puasa. Sama tarawih itulah. Ya kan tarawih ini kan ibaratnya ada beberapa anu jua nih, ada beberapa pendapat jua, ada nang 8, ada nang 20 ya kalo. Ngitu nang dikakarasi, napa 8, napa 20, nang manyambat kada tarawih ya kalo. Sama aja 8 bujur, 20 bujur ya kalo. Artinya asal tarawih. Asal tarawih. Nah, tapi kita di Kalimantan Selatan kita nih khususnya ya kalo, mulai dulu jua memang sudah kadada pang nang pina polemik-polemik nang kaitu. Masalahnya di daerah kita nih masalah nang toleransinya tinggi nih. Toleransinya tinggi. Nah, ya artinya handak umpat sini kah umpat situ kah bubuhannya ini kan open aja ya kalo. Ada telepon kah? Telepon. Kita angkat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, inggih. Oh iya, inggih. Dengan siapa dan di mana pian? Abah Sopian Pelaihari. Nah, Abah Sopian di Pelaihari. Inggih, kaya apa habar pian? Lagi kena DBD. Nah, inggih. Kenapa jar? DBD tuh. Apa tadi? Dingin badanku dingin. Oh. Kan? Bujur jua dingin badanku dingin. Rupanya hujan kah di sana? Hari habis hujan tadi. Nah, bujur banar. Inggih. Kaya apa pian anu kah? Anu masih puasa kah keadaan nih? Aman-aman aja Pelaihari puasaan. Alhamdulillah. Tadi nang begarakan kadada, sunyi banar. Nah, inggih. Hujan. Biasanya kan ada aja orang begarakan tuh nah. Inggih. Tapi tabangun haja kalo pian lah. Nang di masjid sunyi, nang di jalan-di jalan sunyi jua. Inggih, tapi tabangun haja kalo pian malam tadi lah, sahur tadi. Tapi nang ngaran kita sudah terbiasa bangun lah. Garak tetap tabangun. Nah. Biar di luar bulan puasa kita tetap tabangun jam-jam kaya itu tuh nah. Inggih, alhamdulillah. Inggih. Memangnya ada amalannya buhannya eh. Nah, inggih. Nah. Bila handak bangun tengah malam tuh nah, waktu sahur tuh. Inggih. Apa tadi jar? Baca surah Al-Kahfi, ayat terakhir surah Al-Kahfi. Inggih. Nah. Baca karena berdoa lawan Tuhan minta dibangunakan jam berapa tuh nah. Inggih. Insya Allah dibangunakan. Nah. Bangun bujur-bujur, jangan berdusta. Inggih. Kalau kenapa pada kaya kalinya baya bangun handak bekamih guring pulang. Bujur ai pang bangun lah, tapi handak bakamih banar ai ja. Inggih, artinya tadi lah anu apa? Handak beribadah gitu nah. Inggih, surah Al-Kahfi di ayat terakhir, Abah Sopian lah. Iya. Nah, inggih. Dah mudah-mudahan kawa diamalakan jua. Kita handak umpat bapander sedikit lah. Inggih. Kita ini kan kadang-kadang secara nasional kan sudah terkenal istilah ngabuburit. Nah, inggih. Nah, ada kah di banua kita ini bahasa Banjarnya tuh nah? Ngabuburit nih lah bahasa Banjarnya nih lah. Padahal burit itu kada nyaman lah disambat bahasa Banjar. Iya, bujur, inggih. Kawa kah diganti tuh nah? Inggih. Nah. Padahal dulu pernah bubuhannya tuh ada bubuhan budayawan nang bapander di Pro 4 nih jua dulu tahun berapa diingat zaman Pak Ibnu Sina. Inggih. Beliau tuh mengusulkan menyambatnya basambang. Oh iya, basambang, inggih. Basambang. Tapi kaya itu pina ngalih banar mempopulerkan kata-kata ngitu tuh. Iya, inggih. Karena pina tetap aja kita orang Banjar umpat-umpatan ja menyambat ngabuburit. Apa salahnya kita viralakan ke bahasa Banjar kita jua tuh nah istilah nang lah. Nah, bujur. Lewat media sosial lah kita istilah basambang tadi kan memang tuh bagus basambang istilah tuh bahasa Banjar asli tuh. Inggih. Artinya kan menunggu hadang. Inggih, inggih, inggih. Itu Nah, itu aja mudahan kawa jadi pemandiran kita hari ini. Bujur. Bujur, bujur, inggih. Inggih. Itu kan ibaratnya kalaunya ngabuburit itu kan bahasa Sunda nih lah, rasanya lah. Bahasa daerah luar. Daerah luar ya kalau ngabuburit. Nah, kita mengangkat bahasa kita sorangan. Inggih, bujur. Apa artinya? Supaya kita jangan bahasa orang aja dipakai, bahasa kita sorang pang kita. Nah, bujur itu. Mun kada kita orang Banjar, siapa lagi nang mangkat bahasa kita sorang supaya terkenal, ya kalo? Nah, sepakat ulun, akur ulun. Nah, itu aja dulu. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, luar biasa nih lah kita bergabung di lawan Abah Supian di Pelaihari. Nang mana tadi sidin mambari jua amalan supaya bangun tangah malam tadi lah. Iya. Surah Al-Kahfi. Di ayat terakhir ya, ayat terakhir. Nah. Ya, tapi ya sidin tadi bila sudah terbangun jangan berdusta. Bujur pulang. Artinya bangun dasar bujur bangun. Iya. Apa handak gawi bila amalan kah, jangan bangun wara bakamih aja. Biasa guring aja. Mailan wara lah. Mailan aja ya kalau. Inggih. Aku tarusakan, aku kada tahu mendengar tadi anunya. Nah, lalu kemudian nang apa aja sidin nang ngabuburit nih. Ngabuburit ini kan ada kah istilah nang pasnya gasan bahasa Banjar nih? Iya. Nang kawa dipakai seberataan gini gitu lah nih. Iya, bujur. Karena di sidin ngabuburit ini kan ngaran burit ini kada nyaman didangar kita karena bahasa kita nih ya kalau lah. Kenapa kada bahasa kita aja nang kita lestariakan di sidin ya kalau. Itu kan ngabuburit ini kan artinya apa? Mahadang. Ngabuburit itu asal katanya memang dari bahasa Sunda. Jadi burit itu artinya ujung. Jadi burit itu artinya ujung. Kalau dalam bahasa Sunda nih lah, dan ngabuburit itu sendiri kalaunya diistilahkan itu artinya bermain-main, bermain-main atau bercanda-canda menunggu sambil di ujung gitu, di ujung atau menunggu senja di sore-sore gitu. Iya. Jadi awalnya di situ memang dari tradisi dan budaya dari bahasa Sunda dan buhannya dan mereka memang budaya-budaya ngabuburit dan mereka menyambat itu sebagai ngabuburit itu memang sudah terbangun gitu. Sedangkan di daerah kita sendiri di Banjarmasin ataupun di Banua itu tuh ternyata budayanya ada. Kita kan budaya-budaya kita mewarung kayak itu dan lain sebagainya. Sedangkan budaya ngabuburit itu sendiri di wadah kita tuh kada, bahari-baharinya kada terlalu lazim. Jadi kita malah kalaunya sanja kan disuruh bulik, Suruh naik ke rumah. Ke rumah dan lain sebagainya. Jadi memang secara original atau secara apa ya istilahnya itulah, bahasanya nya kan bahasa ini nih secara Istilah. Bukan, bukan. Nya kada ada istilahnya, aku lupa ya bahasanya, cuma secara instinktif lain itu pang anunya bahasanya. Cuma inya tuh memang kebudayaan mereka sudah ada kayak itu, sedangkan kita tuh belum ada. Iya, dan iya, di kita ada beberapa dulu budayawan-budayawan yang memang mengusulkan bahwa kita tuh bahasanya jadikan menyambang sanja kah atau menyambang apa seperti itu kan. Dan itu berusaha dipopulerkan jua, tetap, oh, organik. Nah, bahasa ngabuburit ini bahasanya organik. Jadi inya tuh kada dirancang, dia timbul dengan sendirinya mun buhannya itu. Sedangkan di kita kan ada istilahnya kayak menyambang sanja dan lain sebagainya. Sambang. Iya, bahasa-bahasa itu selain tidak digaungkan dan juga itu kan ditata dan disengaja tuh hendak mempopulerkannya, jadi agak susah memang di masyarakat. Ini contoh kita yang masalah organik tadi lah, Iya. Perbedaan organik lawan kada organik gitu. Bahasa kayak itu jua. Nah, misalnya kita di pasar, ada kalau pasar, ada pernah pasar-pasar nih bilanya ada jalan baulah pasar orang jadi kaki lima, dirazia orang, dipindah orang ke tempat yang sudah bagus kayak itu tuh. Biasanya di tempat yang sudah bagus nih kada tapi payu karena inya ditata. Sedangkan yang datang dengan sendirinya inya mengisi kebudayaan, mengisi kebutuhan-kebutuhan masyarakat itu sendiri. Nah, itu tuh apa namanya, jadi lebih organik. Nah, dan yang organik ini biasanya yang lebih bertahan gitu. Jadi kayak kaki lima tadi, kaki lima biar digusur dah ke tempat yang lebih bagus gitu. Biasanya kada tapi payu gitu nah. Iya. Nah, ini nih ada kajian-kajian sendiri, kada kawa memang agak lebih sulit untuk membumikan sesuatu yang memang jalannya sudah organik. Dan memang ada beberapa istilah-istilah yang secara nasional itu sebenarnya kada terlalu bagus di bahasa Banjar, tetapi karena ada penggunaan konteks di sana, misalnya konteks bahasa Indonesia kayak itu. Misalnya lah, selain ngabuburit tadi, ada namanya butuh misalnya. Butuh di wadah kita kan kada bagus tuh. Tetapi ketika sudah di Indonesia, kita membutuhkan ini, kita membutuhkan itu, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya gitu. Atau misalnya, nah, oh ya, bubuhan Basarnas. Di Basarnas tuh ada tuh anu frontnya, ada namanya Tagana. Tagana. Iya. Tagana, Tagana itu kan kalau bagi orang Indonesia ya biasa-biasa aja. Jadinya orang-orang yang misalnya ada bencana, ada Siap siaga anu, lah. Langsungnya siap siaga langsung. Amun wadah kita gana dasar bujur orang Tagana. Ada di kita Tagana tadiam lah. Iya, tadiam. Nah, itu tuh memang ada polemik sendiri karena bahasa ini berbeda-beda dan tergantung konteksnya dan bahasa mereka lebih organik munculnya. Tapi kita sendiri kalau aku pribadi sih mendukung-mendukung aja kalau kita beisi istilah-istilah baru. Jadi mudah-mudahan lebih digaungkan lagi istilahnya. Jadi aku sendiri tidak berbeda pendapat dengan istilah basambang ataupun lain sebagainya. Cuma mudah-mudahan itu bisa dibumikan lagi, bisa terjadi lebih organik lagi di masyarakat karena biar ada istilahnya tetapi kada dipakai masyarakat agak susah jua kayak itu nah. Iya, mungkin itu jua salah satu kata nang sambang itu nang jarang jua sudah digunakan untuk wahini tuh ya Allah. Iya. Walaupun rancak aja jua disambang lihum. Itu lain lagi. Ya bujur jua tuh ada istilah jua, cuma tuh kan tempat kalau jadinya. Tempat. Nah, tapi kayak ini memang bujur jar Arif tadi, memang kadang ada bahasanya, banyak bahasa kita tuh yang mungkin populer di Indonesia, tapi handak kita bahasa Banjarkan. Tapi permasalahannya jua nih kadang bebuhan ini kembali lagi ke anak mudanya. Karena budaya itu akan berjalan lagi ketika anak mudanya akan melestarikan itu ya kalo. Kadang kebanyakan anak muda kita ini gin supan bahasa kita. Ya kalo, nah, kayak kuno aja nih bahasa anu nih. Wahini kekanakan-kekanakan sudah harat bahasa Indonesia ya kalo. Nah, itu pang mungkin. Apalagi memang nang halus-halus kan nya dari awal sudah terbiasa menonton YouTube dan lain sebagainya. Inggih, bahasanya jadi bahasa Indonesia sudah lo. Inggih, makanya ulun beberapa kali melihat budayawan jua bahwa memang Budaya, budaya, wawan berarti. Budayawan. Oh, iya. Budayawan. Budayawan, artinya budayawan kada buhan kita, buhan luar sana, buhannya juga nang kayak di Buton, kayak di mana Sulawesi, Sulawesi sana buhannya mempertahankan jua kayak apa caranya bahasa buhannya itu jua kada terkikis oleh zaman gitu. Nah, sama dengan kita jua. Nah, tadi mungkin nang jar Abang Arif tadi bahasa organik dan apa non Oh, itu tumbuh dengan bahasa sendiri. Itu tuh Mungkin nang kayak pada kita nih organik. Mawarung tuh nah ya kalo lah. Mawarung tuh dari awal Organik dan tanpa diulah-ulah jadi tanpa diulah-ulah, sampai wahini bertahan ya kalo. Bertahan. Nah, itu kalau maksud pian tadi lah. Nah, karenanya itu memang timbulnya secara organik, insting orang Banjar sendiri tentang itu. Iya, sama kayak pasar-pasar tadi ya kalo. Kalau mungkin di luar tuh ada jua nang gitu, cuma lain istilahnya. Kalau yang di kita ngarannya pasar tungging, kalau di luar pasar loak, Pasar jongkok. Pasar jongkok. Nah. Nah, yang lain sebagainya itu kan sistemnya sama tuh. Cuma sambatannya belain-lain. Lain-lain. Ketika misalnya digusur aparat, misalnya dipindahkan nih ke tempat yang lebih bagus, lebih rapi dan lain sebagainya. Lain pasar tungging lagi kan. Lain pasar tungging lagi. Dan akhirnya kan, apa ngarannya, masyarakatnya kada datang lagi ke pasar itu gitu. Iya. Kada tapi payu lagi. Dan kayak pasar tungging kan di sana tadi ada pasar jongkok, ada pasar loak tadi lah. Kenapa masih pada kita bertahan pasar tungging? Karena itu organik bahasanya ya kalo lah. Dan ya tadi pang jadi mungkin itu sudah tertanam di benak nenek moyang kita bahari ya kalo lah. Karena memang istilah itu memang sudah ada zaman dahulu-dahulu gitu. Iya. Sebelum bahasa Indonesia masuk sudah ada. Sedangkan yang kayak ngabuburit tadi, tadahulu ngabuburit masuk ke bahasa kita. Itu istilah hanyar ya kalo. Tapi ada sebuah joke tentang ngabuburit nih. Apa tuh? Apa tadi? Ini kalau ngabuburit ini kan bahasanya tuh kan sore hari ini kan mahadang ajan lo. Nah, kayak apa kalau kada kita kan ngarannya mahadang ajan disingkat mahajan ya. Tambah kada bagus. Tambah kada nyaman didangar. Oh iyalah. Iya kalau ya kan kawa gitu nah. Jadi lo memang kita nih lah, orang Banjar lawan orang Sunda ini nih memang ada kayak ada unik-uniknya gitu. Iya. Kayak burit tadi kan di sana burit itu, di sini kan burit itu kada bagus. Sedangkan di sana burit itu artinya ujung. Sedangkan di sini ngarannya bujur, bujur tuh bagus. Di sana bujur tuh burit, burit di kita gitu. Jadi Oh, nah gitu lah. Iya, jadi aneh gitu. Iya, jadi memang berbagai macam bahasa nih lah. Berbagai macam bahasa. Ada yang kemiripan, ada yang sama kata tapi beda makna. Beda makna. Jadi bujur-bujur aja kita. Ah, bubuhan Sunda tuh asa sakit banget mendangar, sakit hati banget mendangar. Bujur-bujur bang aja kita. Sakit hati banget bubuhan Sunda mendangar nah itu tuh. Iya, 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 iya. Tapi ngarannya bahasa tadi lah, kayak apapun kita mungkin kawa aja kita mengusahakan, cuma untuk apakah itu kawa dipakai ke semua kalangan dan lain sebagainya, itu kan kena zaman dan budaya anak mudanya yang menentukan tuh kena apakah itu kawa diterapkan apakah kada itu ya. Dan dulu sempat memang basambang tadi memang sempat digaungkan jua pada tahun beberapa dulu tuh ulun pernah melihat jua beberapa konten, beberapa postingan-postingan jua dari pemerintah dan melihat, ayo kita basambang ke pasar wadai jar. Nah, kayak itu ada sempat ulun maanukan tuh, membaca. Kalau nya basambang nih, kalau nya anu kayak apa gerang, ibaratnya konteksnya kah? Maknanya kayak itu. Soalnya kalau nya dari aku sendiri basambang itu biasanya menyasah ya kalau. Ii, bilanya ada taksi itu disambang, disinggahkan gitu. Iya. Sama padahal kayak itu juga. Ada lah, kalau nya ada perspektif lain kan misalnya di daerah Lok Bentan atau kayak apa dah. Iya, kan sambang nih kan ibaratnya kalau nya di banyu itu dia kayak mahadang nang apa namanya, nang sesuatu nang larut, sesuatu nang larut nah kita hadangi. Oh, nang larut kita hadangi. Menyambang, menyambang, menyambang. Oh, sesuatu yang larut kita hadangi. Makanya pasar terapung tuh di Banjar, di Lok Bentan itu handak menyambang dulu nah jar. Artinya pasarnya tuh larut. Oh. Pasarnya tuh kan bilanya ke ilir, ke ilir jua, bilanya ke hulu, ke hulu jua, tergantung arus. Oh. Nah, handak ke mana, tapi handak ke Sambangan dulu bejual limau nah jadi. Oh, jadi apa yang sesuatu yang larut lah dihadangin dan dituju itu tapi ada yang dituju cuma menyambang bejualan. Termasuk berarti kawa jua memang mahadang berbuka puasa ataupun ngabuburit tadi bisa disambat basambang jua karena sambil mahadang-hadang Mahadang waktu. Ya, kita kada larut aja nih mah suasana. Mahadang waktu ya kalau. Mahadang waktu. Tapi lah nang ngaran bahasa ini memang kita dalam bahasa kita basiaran ini aja kita gabung-gabung nih bahasa Banjar, bahasanya bahasa Indonesia, bahasanya bahasa Banjar dan lain sebagainya karena memang supaya bisa lebih dimengerti jua, supaya bisa lebih membumi tadi lagi. Karena memang banyak orang-orang yang misalnya kita bahasa-bahasanya bahasa urang bahari banar, ada beberapa pendengar yang kada mengerti gitu. Nggih, nah itu bujur aja buhan pian tadi, tapi kita nang kita bahas bukan hanya bahasa di sini ya kalo, tapi jua kita babulik kepada tema. Tema. Awal. Tapi masuk tema. Bujur, bujur, bujur. Karena basambang tadi ya. Basambang tadi. Nah, tapi timbul ulun handak membahas jua nah. Basambang di wadah ulun tadi kan beda makna. Kayaknya sama pang bahasa ulun dan bahasa pian yang dimaksud basambang jagat manyambang taksi jar. Habis itu menyambang kalutuk. Nah, itu tuh wadah kami kayak itu jua. Karena memang secara makna jar Syahril tadi memang ada sesuatu yang larut kita hadangi. Nah, mirip-mirip kayak itu, kayak itu jua. Mungkin ya dihadangi jua sama nah dihadangi ya Allah. Ya, jadi nang ngaran puasa nih lah. Kada kawa dihadang-hadangi ya, sudah masuk sudah. Sudah masuk sudah. Dan memang dihadangi, dihadangi kada dihadangi memang bulan puasanya, bulan Ramadannya masuk gitu. Tinggal kita kayak memaknainya seperti apa gitu. Nah, dan jangan sampai puasa-puasa ini sendiri jadi alasan-alasan kita tadi untuk tidak semangat lagi menjalani hidup, timbul kena bila pas bulan puasa, oh, lapah banar nih jaku puasa pang ya, kada boleh gitu ya. Boleh itu bukan jadi halangan ya kalo. Bahkan misalnya orang begawi di bulan puasa lapahnya itu diganti jua pahalanya nang berlipat ganda ya kalo, karena orang nang begawi ini apalagi menafkahi anak bini, menafkahi keluarga itu memang bisa dikatakan jihad fisabilillah ya sudah ya kalo. Nah, jadi pahala itu berlipat ganda jua. Kecuali memang garing ya. Nah, garing kira ujur ya kalo, kada kawa. Jadi atau begawi jua tapi siup. Itu kada kawa begawi lagi deh siup tuh. Mun siup tuh kada begawi. Kada begawi lagi. Atau kada, maksud Syahril tadi kan harus begawi nih, misalnya batukang kah mamatuk, mancatuk paku atau tuk raum penyenak ya. Nah. Tapi ada kaidah fikihnya kalau bahwa misalnya memang pekerjaan itu tuh menuntut pekerjaan fisik yang sangat-sangat berat, itu boleh kada puasa tetapi wajib diganti di bulan lain. Bujur, wajib diganti. Nah, itu tuh wajib diganti. Nah, jangan kada puasa. Ini bukan artinya lah kada boleh kada puasa terus nang kada diganti, kada, tetap diqadha jua. Tetap diqadha. Diqadha lah, bukan dikada. Nah, jangan sampai diqadha jadi dikada. Jadi puasa sudah kada, sambahyang kada. Diqadha ya lah. Iya, diqadha. Nah, lawan jua kayak ini, jangan sampai puasa nih menghalangi nang kewajiban nang lain. Misal kita kalau sembahyang, aduh, kalau harapan aku sembahyang nah puasa pang nah kada kawa sembahyang jar. Nah, itu salah jua tuh. Karena puasa dan sembahyang ini dua kewajiban yang berbeda ya kalo. Memang secara hukum sah aja puasanya. Tapi ya kalo kewajiban yang lain yang pulang ibaratnya dilalaiakan. Dan kewajiban-kewajiban inilah bukan hanya kewajiban-kewajiban yang sifatnya hubungan kepada hablum minallah, hablum minannas ya jua. Misalnya kita ada tanggung jawab, ada janji dengan orang gitu. Kita sudah berjanji nih, kemudian ketika misalnya kita anu, kita gara-gara puasa timbul kada jadi, kada kawa jua. Atau kita begawi, begawi kan itu tuh mencari nafkah untuk keluarga, itu kan suatu kewajiban jua tuh, apalagi gasan lalakian. Timbul kada begawi gara-gara puasa jar misalnya. Nah, itu kada kawa jua. Nah, kecuali nih lah, misalnya ini begawi bejualan nih, itu kan begawi bejualan ya lo. Anu misalnya bejual makanan. Ya. Nah, nang memang makanan kan kada kawa lo kita makan anu nang menukar ini nih bulan puasa, kenapa libur ya kalo. Tapi nang mungkin nang misalnya, tapi pulanglah di wadah kita nih canggih jua pian. Kenapa tadi? Misalnya nih lah orang bejual makanan, makanan nang ya nasi kuning misalnya di subuh sampai sore atau sampai siang ya kalo. Pas bulan puasa kada kawa lagi bejual nasi kuning kayak itu ya kalo. Beganti sidin menu, bejual wadai, wadai bingka rajin, karaban. Pokoknya ada nang dijual. Masih di bidang kuliner ya. Masih di bidang kuliner. Atau pada bejual es kah rajin ya kalo, minuman. Atau bejualnya tiba-tiba bejual sepeda motor, bejual kulkas, bejual. Sekali aku habis banar sudah aja. Aku habis banar sudah aja. Kada beduit, kada beduit lagi. Kada beduit lagi. Kita jual berataan. Habis modal berarti. TV dijual, tiba-tiba bejualan nih, ada aja nang Tapi nang anu dong di negara sana, pian jangankan anu, sampai padapuran tajual. Padapuran ya dijual. Anak tajual. Anak apa? Anak limau. Oh, anak iwak. Anak iwak tajual buhannya. Tapi lah nang ngaran. Tapi bubuhan itu kan di negara, kalau di Kandangan ya kalau anu ini dapat haruan disimpaninya aja, kada dijual-jualnya. Bujur. Nah, ini Itu rasaku haruan di, nah, salah satu nang harat nih lah. Kan biasanya kita haruan tuh maunjun. Itu artinya kan bausaha dulu. Artinya diunjuni dulu, mun di Kandangan maulah ikam haruan nih. Iya, maulah. Kada nang maunjun lagi, maulah haruan. Maka haruannya kada handak dijual-jualnya, kada handak dimakannya, kada handak memakan haruan. Maka ganal banar lah. Ganal banar, kada bisa memakan haruan buhan Kandangan. Bujur. Iya, kada kawa memakan haruan nah. Ini haruan apakah itu? Nah, haruan. Biar aja itu. Timbul tatakunan. Itu biar aja sudah, kada usah di anu kan, biarkan misteri aja lah. Iya, supaya ada misteri-misterinya. Nah, nah, ada telepon. Inggih. Angkat dulu telepon. Lain telepon. Lain, lain, lain teleponnya. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi apa tadi tatakunannya? Haruan apa tadi? Oh, haruan. Oh, haruan. Buhan Kandangan tuh jar ulun, buhan Kandangan tuh jar ulun kawa maulah haruan. Kada maunjun, baitu pulang kada bisa memakan haruan jar buhan Kandangan, kenapa itu? Nyata ya haruan dodol. Bujur. Kan bujur sih dia. Haruan dodol lawan haruan itu nah. Haruan apa nang wajik. Ah, nang wajik, bujur. Nah. Bujur. Ini lawan ibu siapa nih? Yang di Jalan Tembus, Acil Yanti. Nah, Acil Yanti. Kayak apa pian puasanya lan? Hari ini masih puasa kah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih. Alhamdulillah, inggih. Alhamdulillah. Inggih. Ini mana nih kiannya ada tadangar? Nah, kiannya jar mana jar? Ada aja ulunnya nih di belakang layar buhannya nah. Iya. Taguring sidin. Alhamdulillah, ih. Iya. Untung haruan aja tadi pertanyaannya. Inggih. Nah, kada nang lain toh. Cuman anu Cil ai, kawan ulun ni kada jua makan anu haruan itik, kada makan jua kawan ulun badua nih. Haruan itik wancu. Wancu lah haruan itik lah. Saja aja pakai nasi kuning, biasa pagi aja bajual nasi kuning. Inggih. Ada acil-acil betakun, "Cil," jar, "ada kah lagi iwaknya?" jar. Ada aja nih jar, anu jar, haruan jar, haruan ayam. Kada hakon sidin haruan ayam. Haruan ayam. Haruan ayam. Bamak banar bacampur lawan nasi. Padahal kan acil tu bujur ai. Ini ada haruan lawan ayam ja. Cuman kan di itu nah, dirait sidin bahasanya. Kada pakai anu kalimat penyambung lah. Iya kan. Haruan ayam. Hulu Sungai nang dipanderi. Jadi lalu anu ai kada jadi ai. Nah, inggih. Makan haruan ayam, kada ada hakun makan haruan ayam. Haruan kawannya gin bisa kada hakun makan, apalagi haruan ayam. Bakas diharu kawan gitu. Iya, hati-hati pang kita lah bapander wahini. Inggih. Ya nui dulu, apa jar urang tu didangari. Inggih. Ditelaah. Lawan dianyaki ya orang Banjar lah. Nah, apalagi pian nang wadah ulun nih, pian Cil ai ngalih banar. Kenapa tadi? Kada kawa anu tarawih, kopiahnya imam buruk. Nah, imamnya kopiah buruk kah? Hah? Kada kawa. Imamnya kopiah buruk kah? Anu kopiah buruk jadi imam kada kawa. Nah, itu maksudnya. Kenapa jar? Nah, kopiah kada kawa jadi. Kopiah nang diandak di muka. Nah, bujur. Bujur. Jadi anu jadi makmum kada hakun, mana aja imamnya di kopiah aja yang ada jar. Bujur. Tapi wadah ulun Cil ai imam tarawih ni babinian. Nyata ai mun babinian mau lah nang, maksudnya tu babini. Tapi ini kada memandang babini lagi. Yang penting kan asal anu apa jar urang tu asal fasih bacaannya. Fasih bacaan. Nah, jadi masalah babinian. Memang pang kalau imam babinian. Nggih. Wah, ini kawa aja imam bujang. Nah, nah, bujur, bujur. 40, 50. Nah, nah, bujur itu. Ya, iya, bujur ya sidin. Artinya kada mesti harus babinian jua. Imam nang belum babini belum jua kawa haja jua. Nah, bujur itu. Pokoknya asal nang umur 30, 40 ya. Inggih. Kawa haja. Tapi wahini kan pondok-pondok sudah kada kaya bahari lagi pang lah. Inggih. Han, sambil batukangan ka wadah pian tu, Cil. Pon? Sambil batukangan ka di wadah pian tu, latuk-latuk bunyi tukul. Anu nih, di higa rumah nih ada tukang. Oh. Handak hari raya nih dibabaiki ya rumah. Alhamdulillah. Inggih, kan persiapan hari raya nih ya kalau lah ya. Bujur. Gasan hari raya baiki rumah. Alhamdulillah. Orang gasan, orang baju hanyar gasan hari raya. Ini rumah hanyar gasan hari raya ya kalo leh. Hah? Ya, rumah aja nang dibaiki dulu. Oh, kada apa-apa. Artinya rajakinya rumah, membaiki rumah pada manukar baju, jauh larang baiki rumah. Bujur. Sakalinya rumahnya dibajuinya. Samalam ulun, Cil ai, tahun samalam nukar baju di pasar. Sakalinya ulun parukakan ka rumah. Kada sadang lagi. Hau. Ya saya. Ke rumah. Disadangi di rumah ya lah. Pas sampai di rumah dipuruk ke rumah. Kada sadang lagi. Kupiah gin kada sadang ke rumah. Kan masalah mahalabiu ini ya kalo banyak aja. Banyak banar. Asli halabiu ya, Pak. Han ya kalo. Itu halabiunya nang maliwati ada kalo yang apa tuh, etek. Etek. Yang patung etek, tapi ini kada ada lagi patung eteknya. Patung etek, inggih. Nah, di situ aslinya. Oh. Itu bukannya halabiu, alabiu. Ya. Alabiu. Berarti keoriginalitasan sidin urang Alam. Anu, urang anunya kada sampai, halabiu. Inggih, halabiu. Menurut Situ halabiu tuh nyambat ayam ja hayam. Nah, bujur. Hundang. Haruan ya. Hundang haruan. Halar. Nang tulih ha jar. Bah lah. Bah, dasar memang pang hebat jua pang bubuhan Alabiu ni lah. Mun nasi bungkus betulisan H berataan ni apa, Cil, jar, haruan ni pang hati ni pang apa, hundang hampadal jar. Terakhir H tu apa aja? Hantu. Sampai hitik jar lah. H berataan. Jadi tetamu orang Inggris lah halapiu aja. Kada I love you, kada halapiu. Halabiu aja lah. Maka halabiu ni dasar, halabiu ni pian dasar luar biasa, anu, luar biasa bahasa-bahasanya nih ya kalo lah. Nah. Pokoknya lah tahu lah yang dilalainnya kada wani mengharamakan itik. Bujur, bujur, bujur. Bujur. Wani mengharamakan. Nggih. Maka banyak pula. Maka banyak. Ya makanya am. Tapi itu nang sabiji dua biji aja nang diharamakan. Bujur. Haram ya. Tapi mun udah kami gin anu cenah insalunya tuh. Inggih. Amun wadah kami, mun pian lah wani maharamakan itik, mun wadah kami wani maharamakan hayam. Ya lah. Ini mah haram jua lah. Haram jua ayam. Aduh, abut dulu bagian orang anu, napa jar? Haram anu jar maharam, wani maharamakan hintalu ya. Maka nang haratnya jua lah daerah Hulu Sungai ini, suah lah buhan pian mendangar hintalu batuk? Hintalu batuk lah. Nah. Di Hulu Sungai ada hintalu batuk. Ih, dasar ada. Ada leh. Iya. Ada hintalu batuk ya apa itu tuh? Hintalu anu, hintalu masin. Hintalu masin. Kada pernah lagi nang mendangar kayak Nah. Nah, pas jadi hintalu itu kan batuk ya kalo. Iya, hintalu mun daerah-daerah Hulu Sungai itu hintalu batuk. Itu biasanya bila Oh, astagfirullahaladzim. Betok kan? Betok, becap. Karena Hintalu becap. Karena Hulu Sungai itu kada kawa menyambat o, rajin pakai u ya kalo, jadi batuk ya. Ha. Betul. Talu asin, lain talu jarok lah. Jarok tuh. Kan ada stempel gitu. Biasanya hambuku itu. Ah, inggih, hambuku. Biasanya hambuku nah inggih. Kalau anu tuh. Hintalu batuk, becap ya kalo. Batuk. Hintalu batuk. Inggih. Ini pang asli mana nih? Pun? Asli mana? Amun abah ulun Hamuntai, abah Hamuntai. Nah, Hamuntai. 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 Kadada Amuntai pang lah, Hamuntai. Hamuntai aja urang bahari. Biasa. Yang satunya pang? Kalaunya ulun mulai Sungai Tabuk. Abah pang? Abah Sungai Tabuk jua asli. Oh, saikung ini pang? Kalau ulun mulai Rantau. Nah, saikung ni Rantau aja. Abah mama Rantau lah. Iya. Oh, inggih. Oh, jadi kalau nya Sungai Tabuk ni berarti Martapura lah anu anunya. Martapura inggih, Cil ai, bujur banar tuh. Alhamdulillah. Makanya rami banar ulun ni dihalabiu buhannya nih. Betul. Adalah Rantau Kandangan nah ya tadi Haruan. Nah, ya tahu bah di Haruan. Tahu mana di Haruan? Nah, Sungai Tabuk apa yuk lah? Sungai Tabuk nih Pasar Terapung, Lok Baintan, Cil ai. Oh iya iya. Nah, situ asli asli panjukungan. Bujur. Makanya mah kawan ini kayak jukung. Kayak sampungnya. Asli bajukungan. Bajukungan tuh inggih. Inggih. Heeh, Sungai Tabuk. Makanya sungainya ditabuk nggak. Keleleng Benteng tahu ya lo? Tahu, inggih, tahu parak Sungai Tabuk situ inggih. Tujuh pal kah? Tujuh pal lah. Kurang jauh lah. Kurang lebih ya, nggih. Ya, ngerti Jepal. Nggih. Di daerah keliling Benteng apa tuh, Ilir atau Ulu tuh. Nah, nggih, keliling Benteng Ilir. Mudahannya mendangar lah bagian keliling Benteng nih. Nggih. Siaran Pro 4. Nah, nggih, bujur. Nggih. Masuk nah, ada nah orang anu nah, orang Sungai Tabuk ada. Nah, nggih. Amuntai, Amuntai nah, masuk si Basuki lah. Nah. Basuki nah, ada orang Amuntai, Basuki ai. Nah. Nggih, rami Di Rantau. Nggih. Nah, di Rantau tuh rajin anu, ibu anu, ibu siapa yo yang di Amuntai nah, kada ingat tuh. Ibu Eli kaya siapa yo nama sidin yang di Amuntai tuh. Nah. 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 Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Ada sering lah. Anu, satu ring jadi asanya cut ibunya galon buka puasa tadi. Sering-sering buka puasa. Sirina gitu. Tapi lah karena kita nih banyak lagi yang dipanderakan tapi waktu nang membatasi ya kalo lah. Nggih. Jadi kita tutup aja dulu ya kalo. Kayak madihinnya lah. Kayak madihin, inggih. Terima kasih dulu untuk anu Acil siapa tadi? Acil Yana kah? Acil Yanti lawan Abah Supian di Pelaihari ya kalo, inggih. Iya. Lah lanjutakan. Pada hari ini sungguh luar biasa. Kita membahas tadi bulan puasa. Macam-macam dibahas, macam-macam lah cerita. Dari Abah Supian jauh dari Tala. Ujar sidin bila handak bangun sahur itu ada amalannya. Baca surah Kahfi, surah Al-Kahfi ayat terakhirnya. Sungguh luar biasa jua tadi Acil Yanti. Bahalabiu lawan kita batiga. Mudah-mudahan kita sehat semuanya. Pendengar di mana haja buhan pian berada. Mudahan puasa tahun ini istiqomah dalam menjalankan ibadahnya. Mudahan pahala kita berlipat ganda lawan puasa tarawih kadada nang bolong-bolong ya. Mudah-mudahan semua jadi pahala. Mudah-mudahan sabarataan masuk surga. Si kain kasa itu kanapa basah? Kanapa basah? Bakas dijajak itik. Awal-awal bulan puasa banyak rahmat Allah, banyaki baibadah lawan babuat baik. Ilahi awan basatup langsung batahan. Pro 4, Suara Budaya Banjar.